Hei, Maromak ne'e. Lae, ha'u hanoin hela oinsá pai ho mãe atu manda osan ba sira eskola. Ah, di'ak hela. BNCTL agora daudaun iha produtu ba estudante sira hanaran depózitu matenek. Mai ita ba BNCTL. Amá, Bianco husu hela osan atu selu eskola. Ah, BNCTL agora halo hela promosaun ba kredit bukae ne'e. Entaun ita-boot husu informasaun agora. BNCTL lansa ona produtu depózitu matenek ba estudante sira. No kréditu bukae ba funsionáriu kontratadu, no permanente ho karáter urjénsia, no mós kréditu lain. Depózitu matenek promove kultura gosta poupa no hatoman an halo jestaun finanseiru. Kréditu bukae oferese ba funsionáriu públiku, funsionáriu setór privadu, asesór, konsultadór no seluk tan. Kréditu imigrante nu'udar kréditu ne'ebé fasilita de'it ba imigrante no timoroan ne'ebé hala'o servisu iha estranjeiru liuhusi ministériu relevante, no mós ba imigrante ne'ebé buka servisu rasik iha nasaun seluk. BNCTL mós fasilita kliente sira ne'ebé mak hakarak hetan informasaun kona-ba kréditu lain ba projetu no negósiu ninian.